السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خيركم من تعلم القرآن وعلمه. آمنت بالله. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. Aiggo, ei hutba mazé baiththá uggúa huzur sallallahu alaihi wasallamor lak lak hádis córifor bútottún uggúa baçí hádis córif telawot goijjí. Ei hádisor mazé huzur sallallahu alaihi wasallame formar, "خيركم من تعلم القرآن وعلمه." Duniyair mazé dui kisím manúic beca beci uttom. Ek nombor ze Kurani elóm cíke, ar ek nombor ze ar zonoré cíkka de. Ei hádisor mazé mutmat huzur sallallahu alaihi wasallame hotá hoódde hoówan diyan. Diyanor bútore ki, duniyair mazé sobse uttom manúic óilde dui zon. Ekzon óilde ze nize Kuran córifor elóm cíke. Dui nombor mazé óilde ze nize ar zonoré Kurani elóm cíkka de. Itará dini zon óilde duniyair mazé beca beci ki uttom. Kintu añára manúic ókkole hoóide sádaron kemfor mazé uggúa mouloir beton 4000, uggúa imamor beton 3000, uggúa muháddis sáfor beton óilde 5000. Itará keéngorí uttom óibo? Kintu añára bout manúic ókkole hoóide asé. Kintu huzur sallallahu alaihi wasallam hádis córifor mazé formadde hondilla, "خيركم من تعلم القرآن وعلمه." Duniyair mazé sobse uttom manúic óilde uba, ziba nize Kurani elóm cíke ar ar zonoré cíkka de. Kintu añára hoóide, na, na, iba óilde uttom no, uttom manúic, bála manúic, dhoóñr manúic óilde uba, zibattún dui tala, tin tala, sair tala, fañs tala bildingor malik, ziba só-sombotor malik, ziba thiañ foicár malik, ziba kómotacil, pawar wala, duniyair héd mazi ókkol, iín óilde duniyair mazé ki uttom. Kintu huzur sallallahu alaihi wasallame formar, no, no, uitará óilde uttom, "خيركم من تعلم القرآن وعلمه." Duniyair mazé uttom manúic óilde uba, ziba nize Kurani elóm cíke ar ar zonoré cíkka de, itará dini zon óilde ki uttom. Sádaron ehón añára sai, añárar kemfor hálot ókkol, añára ki Kuran cíkir ki ar zonoré cíkka dir? Ekkáno fa no zar, no buzó? Toi sádaron añárattún ki fa zar? Hondilla, sádaron Kuran córifor mazé añára Kuran córif foribólla fuaindóre di feçái hoçé moktofot. Moktofot di feçái de hotún binná sóthai di feçái cáthai aizagói. Kiyá? Eskul ókkol kúille de. Berekor, kurekor, héndilla héndilla bout ki ókkol asé, eskul ókkol asé. Ar iínor mastor ókkol musolman ónor foriyó tará ki goré? Iínor mastor musolman ónor foriyó tará ei 7ta baze eskul kúli fuaindóre moktofor mazé dhaháito za. Kintu nize no buzédde hondilla, añár fuaba zodi aijja dine elóm no cíke, Kurani elóm no cíke, hé októr mazé añár abostágan hondilla óibo? Yián kintu honíkka ki no sar, bafi no sar. Sádaron yar age ekkán Bangladecór mazé ekkán gótona góitte de hondilla, uggúa manúic híbar fuaré fonná foráite, foráite, foráite ekebare nayek banai. Íba nayek óiye de hon zobanar, añára bout maincé siní de asé. Zibá yar age uggúa nayek accíl, nayek íbar nam accíl de Rozzak. Ei Rozzak íba nizor fuaré ki elóm cíkai, cíkai kintu ki duniyabi elóm, dini elóm no cíka. Toi ekebare fonná foráite, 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 foráite fua ekebare ki boni giyói, nayek boni giyói. Nam accíl de ki Rozzak. Kintu añára manúic ókkole ekkán kiyá rakí de Rozzak hoiyónotte maincór nam óit no fare. Kiyá manúic ókkole rizik di nofaré. Rozzakor maáni óilde rizik doinna. Maincé honó ki di nofaré? Rizik di nofaré. Hétolla Rozzak óit nofaribó, óito fare Abdur Rozzak endilla. Rohman honódin maincór nam raká nozaibó, raká zaibó Abdur Rohman. Bana Rohim nam raká nozaibó, raká zaibó Abdur Rohim. Endilla endilla hoiyóre ki nam ókkol raká zaibó. Te añára sádaron hoi íbar nam accíl ki Abdur Rozzak. Íba elóm foitte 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 ki boinné? Nayek boinné. Zettót mazé nizor bafe ki node, duniyabi elóm cíkka node, dini elóm cíkka node. E dini elóm cíkka nodonor harone laste hoddúr hálot óigiyoi hondilla. Zettót mazé e Abdur Rozzakor baf duniyattún entekal goijjé, entekal gorónor for hétunor mazé saádde hondilla yabala kofon tofon diyé. Kofon tofon donor fore háittar mazé loibolla bóli ki goijjé? Goijjé. Háittar mazé lonor fore ya hétunor mazé hoódde hondilla, aññí nizor baforé háittar mazé. Sádaron añára ekkán hotá buzí, añára zettót mazé nizor baf, bóin, attiyo sózon honó ekzon moijjé de ói, hé ektót mazé añára háittar mazé murda loibar cómot mazé matágun hoikká di, matágun age di, toi thénggún fisé di. Kintu Rozzakottún e elóm yián nuaccíl de, añár bafor thénggún ki age diyum náki matá age diyum, yián ki elómor mazé nuaccíl, kintu hé elóm noforé. Yíanolla bóliyoré e moribár hále, moronor baade nizor baforé háittat tuli koborostánor mazé nizaibar cómot hoddúr abostá, nizor bafor matá diyé de hémmikká fissá, thénggún diyé de agar mikká. Sádaron añár fuaré aññí dini elóm cíkka nodonor harone eddúr hálot óigiyoi de hondilla bóli óile, añár fuaye aññí keéngoríyoré moridde óile keéngorí goríbo, keéngorí zonazagán foraibó, keéngorí zonaza foittó nizaibó, háittat keéngorí loibó, koboror mazé keéngorí dibó, meçi keéngorí dibó, inor dua foijjonto añára cíki nofarí. Ek nombor sirik kiyór dara, e eskulor hodún gura gura mastor ókkol uçónor dara. Ziíne 10 kelas noforé, fañs kelas fori, hát kelas fori, só kelas fori, ziíne mastori gorér, ek nombor iín de mastor no, iín de kiristanor dalal. Kiyólla bóli hoilé, ítara kiristanor dalal kiyólla, hítarattú cáñtta bazi kiyólla eskul kúla forer. Sádaron aga gura madrasa kúle de hotunor mazé madrasa cúti óde, moktob cúti óito, añára moktobor mazé dekí, moktob cúti óito hotunor mazé 10ta, 9:30, endilla mazé. Kintu aijja 7ta baze tottú kiyólla moktobor mazé dhahaiti za forer. Ek nombor mazé añára óiyi de kiristanor dalal. Zodi añára héndilla gorí de ói, ektót mazé kiyamotor maçor mazé ek nombor dabi añáttu loibo. Hétolla bóli añára beggúnottún ki gorá foribó? Sinta gorá foribó. Sádaron aññí nizor fuaindóre, nizor ahele ayalore zodi endilla elómor cíkkattún dure gorí de ói, hé ektót mazé añár háitta keéngorí nizaibó nozaní. Bout maincé fusár goré de asé hondilla, hóde, "Uzur, zonaza foribár cómot mazé foila cúrur mazé ki foriyum? Dutiyo tokbir hoónor fore ki foriyum? Tin nombor tokbir hoónor fore ki goriyum?" En hoi hoi fusár goré de asé. Kintu dari fagai féler. Kintu yián ek nombor nozané de kiyólla, e nizor maa bafe cíkka nodonor harone. Cíkka zodi dite zam, aññí hé ektót mazé ki kamiyab manúic boni faittám, añár koboror mazé keéngorí bó, añáre keéngorí nizaibó, yián añára cíki faittám. Zendilla Abdur Rozzake nozané kiristanor elóm foriyóre, hétolla bóli añáre ki honókte nozaní. Hétolla bóli añáttun zodi ki kamiyabi manúic bainto mone hoó, añáttu zodi jonnotiwala manúic bainto hoó, añáttu nizor fuaindóre ki diya foribó? Dini cíkka diya foribó, Kurani elómor cíkka diya foribó. E cíkka nodite óile añálla bóli eddúr ki nuksan óibo. Ar aró hoddúr nuksan, zettót mazé añár fuaré aññí cíkka nodiyum, Kurani elómor cíkka nodiyum, Kurani elómor zodi cíkka nodite ói, hé ektót mazé, zettót mazé maa baf kintu dini zon kiyamotor maçot zettót mazé ki goríbo, Allah pak Robbul Alamine kayem goríbo. Kiyamotor maçot kayem gorónor for Allah pak Robbul Alamine maayó jonnoti, bafó jonnoti óigiyoi. Hétunor mazé ek dhákottún uggúa abas dibo de hondilla, "Ya Allah, one ze tarálla ki goijjó, jonnotor fáisala goijjó, íba honó kiyó no, íba óilde añár maa baf," en hoiyóre ki goríbo, sual goríbo. Hétunor mazé e Allah pak Robbul Alaminor muúntu hoibó de hondilla, "Ó Allah, one ítarar bisar goró, aijja aññí jahannamor malik óiyi de, aññí jahannamot za foredde sirif añár maa bafor dara. Kiyólla añáre Kurani elómor cíkka node, aññí uggúa sójidar malik ói nofarí, aññí duniyar mazé uggúa sójida di nofarí. Añáre honódin tin dinna nodi feça, silla nodi feça. Yiánor harone añáttun aijja jahannami ówa forer sirif maa bafor harone." Maa bafe kintu hój goijjé, silla háitte tin silla giyé, 24 gónta goijjé, beggún goijjé, thík asé, nomás foijjé, kintu añáre añár maa bafe honódin ki nogoré. Kintu añáre dhoóñr dhoóñr injiniyar banaibólla bóli, dhoóñr dhoóñr ki, e mastor hoibólla bóli re, 15,000, 16,000, 30,000 tiañ beton háibolla buli añáre duniyabi elómor cíkka no diyé, dini elómor ki diyé? Cíkka diyé. Duniyabi elómor ki diyé? Cíkka diyé. Ingirazi foraiyé. Toi hétolla buli añáttu ki ówa forer? Aijja jahannami ówa forer. Zodi añáre zodi Allah jahannamot diya forer de, héktor mazé onottún itarar ki gora foribó? Bisar gora foribó. Bisar óiye de ki? Bisar goribó de hondilla? Hóde Allah pak Rabbul Alaminottún híbare dhaki, Allah pak Rabbul Alaminor hoibó de hondilla, Allah one hítarare añáre hawala gorí de, hítarar bisar aññí keéngorí gorí de so, en hoiyóre hétunor mazé Allah pak Rabbul Alaminottún ki loibó? Magiyóre loibó. Magiyóre loonor fore Hétun ammá de hoibó de hondilla, hóde one tuñí toó añáre ki goijjíla, duniyair mazé elóm nodónor harone, Kurani cíkka nodónor harone, aijja añáttun jahannami bana foijjé. Eén hoiyére mabaforé hoiyére tunár mazé kolát dóribo mabafor. Kolát dóronor fore jonnoti kintuk mabaf. Ei mabaforé kolát dóriyóre hé tunár mazé lati mari mari, lati mari mari nizor fuaye jahannamor mazé ki diyaibó, félai diyaibó. Hétolla bóli añárattún becá becí dhoron sa, becá becí dhora foribó. Kiyamotor maçor mazé ki goríbo, dóribo. Hétolla bóli añárattún ki becá becí basa foribó, nizor fuaindóre becá becí ki diya foribó, dini elómor cíkka diya, duniyabi elómor cíkka diya foribó. Toi arekkán góthona fúni, arekkán góthona óiye de ki, sádaron bout maincé hoó de hondilla, añára toó endilla giyan mazé fori giyói, hostor mazé fori giyói, kessú nodekír, kessú nosinir, endilla endilla gorí félaiye, añárar tor hara, sor hara gorí félaiye. Yíanor harone hoó de añára ki gorí nofarir, fonná forai nofarir fuaindóre. Bout maincé de hoó de asé de. Kintu añárar e Pakistanor Hozrotul Allam Moulana Mufti Toki Usmani barakallahu fi hayati, ibáye uggúa kitab leikké nizor historyr babote, hon hon decór mazé giyíl yíanor babote uggúa ki leikké, kitab leikké, Jihane Dida buli hoiyére. Ibáye onek kitab ókkol leikké, becá becí kitab ókkol leikké, héntu uggúa kitab asé de ki Jihane Dida. Ei Jihane Didar mazé ibá ekkán góthona boyan gorédde hondilla, hoó de añí ekbar hoó de Raciyar zominor mazé hoó de giyílam. Raciyar zominor mazé hoó de hé zomanor mazé hoó de ki aga gura hoó de ki maik loiyóre, wuáni loiyóre sorkare elan gorí di félai de hondilla, hoó de fuaindóre Kurani elómor cíkka di nofaribá, ar Kuran góror mazé rakí nofaribá. Kuranor fotó zodi góror mazé fa za de ói, héktor mazé Kuran Córif fúrai diya zaibó. Ze foré, taré ki gorí diya zaibó, mari féla zaibó. Eén hoiyóre kanun gorí diyé. Aga gura ki bondo. Hétunor mazé Allama Toki Usmani barakallahu fi hayati héçe giyé. Zonor fore uggúa fua ekkán góror mazé meheman óiye, héçe zaiyóre uggúa gura mikká fua deikké. Fuawáre hoódde, "Tunor mazé futu, tuñí ki Kuran zano né?" Eén zettór mazé hoiyé, étunor mazé fuaye hoódde, "Zani." Zani zettór mazé hoiyé, étunor mazé hoódde hondilla Allama Toki Usmani barakallahu fi hayati tañí hoódde, "Foró sai futu," eén hoiyé. Eén hoónor fore hétunor mazé fuaye Bismillah foriyóre, ei sura Bokorattún cúru gorí tin sair fata foijjé. Tin sair fata zettór mazé foijjé, hétunor mazé Allama Toki Usmani barakallahu fi hayati tañí nizor maa baforé dhakiyóre, híbar maa baforé dhakiyóre hoódde hondilla fuar maa baforé, hoódde, "Ei decór mazé toó endilla kanun ekkán gorí félail, tuáñr fuaye aijja Kurani elóm hontú faiyé? Eén cúndor gorí añí hoódde uggúa búl dóri nofarí, endilla cúndor gorí Kuran Córif foçé cíkke tuáñr fuaye." Eén zettór mazé hoiyé, hétunor mazé maa bafe juab didde, "Kintu añárar sorkare endilla kanun goijjé, thík asé, kintu añára ekkán ham goijjí de, mahallabasi ziín asé, iíne hoódde faháror mazé uggúa ki goijjé, garto goijjé, gañra goijjé. Ei gañra ibár mazé hoódde uggúa ustad dóriyóre, ítarar hoódde ek mac, ek macolla añára hána ókkol diyai. Ei fuain híine hoódde éçe Kurani cíkka ókkol ki goré, hásil goré." Toi aijja 10 bosóror fua ibáye sirif ek fara dui fara no, ei ibáye aijja hoódde 12 fara foijjonto Kuran Córiforé ki gorí félaiye, hefzo gorí félaiye. Toi Allama Toki Usmani barakallahu fi hayati bout kúci óiye. Sádaron añára hostot foijjí, foijjí, foijjí. Añáráre haçi félaibó de Kuran Córif foillé, haçi félaibó de honikka asé? Nái. Añáráre Kuran Córif foillé honikka haçibó de nái. Kuran Córif góttun zolai de honnúa asé kempot aiyóre? Honikka nái. Kintu kiyán óiye de, ek nombor añára ki thiañ lalsi, Kiristanor hikká thiañ lalsi. Bout maiyafuain ókkol aijja ziíne Bormar mazé kessú no goré, sular mazé zal thelon baade, eçe aiyóre hítarar beton óiye de 10,000, 15,000, kintu uggúa morotfuar beton óiye de 5,000. Kintu kiyán óit farer kiyólla? Sirif añára dini elómor cíkka no donor harone, añára nizor fuaindóre ki nizor kontrolor mazé no rakónor harone. Añár fua hotunor mazé hoçé zar, keén keén gorér, beggún añáttun bafmattún ki gorá foribó, saá foribó. Kiyamotor maçor mazé hárwa maincóttun sual goríbo, "Ala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ri'ayatihi." Hárwa maincóttun sual goríbo, zibá góror dhoóñr boni boni accíla, murubbi boni boni accíla, itará beggúnottún ki gorá zaibó, sual gorá zaibó. Honó uggúa manúic ki gorí no farim, basi no farim. Hétolla bóli añára zeddúr fari héddur fuaindóre ki Kurani elómor cíkka diyum. Ar ziíne cíkke híine ar zone zeéne fari eéne ki diyum, cíkka diyum. Añára thiañ faile fai, no faile no fai, Allar híkka ki gorim, hawala gorim. Sádaron añára zani de hondilla, zibá tobligor amir Moulana Iliyas rahmatullah alai, tañí nize hoóde ei madrasar mazé 80 bosór ki fonná foráiye. 80 bosór fonná foranor fore sádaron íba endilla goribi hálot accíl de, íbattún ziín thiañ Madrasáttu loil, iín kintu lekí lekí aitto. Zettót mazé 80 bosór baade ibá ki óiye, faro salot e thiañ foicár ki óiye, malik óiye, étunor mazé zedún thiañ hátar mazé lekí aicíl, iín beggún hoçé di aiccé, madrasár mazé di aiccé. Hétolla bóli aijja ibá uggúa kitab lekí de híba fottí mosóitor member member gorí félaiye Allah pak Rabbul Alamin. Sádharon añára zodi héndilla kamiyabi saitó saidde ói, añára zodi héndilla saitó saidde ói, añára ki sai no farim, thiañ sai no farim, zeéne fari héntu fuaindóre ki Kuráni elomor cíkka dim, Kuráni elomor cíkka dim. Añára Ingrazi ki no dim, cíkka no dim. Añára Ingrazi ki cíkka no dim, cíkka dim eddúr hoddúr, héen óile nize hári fare de héddúr. Hámaka to cíka foribó duniyabi elom. Nize ar zonottú hári fare de eddúr cíkim. Kintu Kuráni elom ziyán asé, yían kiyamotor maçor mazé foijjonto añálla ki goríbo, cúfaríc goríbo. Koborot zettót zaiyum, hétunor mazé koboror mazé dendha hottún aiyóre boi tákibo. Sádharon hádis asé, "إذا وضع الميت في القبر جاء القرآن عند رأسه." E zibá Kuran tuñí duniyar mazé foijjíla, ibá tuáñr foitántun aiyóre boi tákibo tuáñre fahara dibolla. Endilla ekkán uttom jinis añára yián foijjonto ki no gorí, adai no gorí. Hétolla bóli añára zeddúr fari, zendilla fari, tuáñrar foót dóri hoi, átot dóri hoi, tuáñrar keéngorí hoitám buzái no fari ar. Foót dóri hoi, tuáñra zeéne faro, héne tuáñra nizor fuain ókkolore ki goró, cíkka ókkol do, Kuráni cíkka ókkol do. Ar zodi Kuráni cíkkattú zodi mahárum ói zaigói, ektór mazé añára nize niroc, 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 niroc óite óite ekebare dúr tolat zaiyum bede, ar añárar honó nam nicán no táibo. Hétolla bóli añára zeéne fari héne fuaindóre alem banai, mufti banai, muhaddes banai, dhoóñr dhoóñr elomdar banai, kiyamotor maçor mazé zeéne añálla bóliyore Allah pak Rabbul Alaminor hañsé zaiyóre ki no de, bisar no de. Hétolla bóli añára fuaindóre ki gorí, beci beci Kuráni elomor cíkka ókkol di. Alhamdulillah, bout fuain ki óiye, háfes óiye eçé aiyóre kempor mazé. Kintu eén háfes de nizor bafmar hotá no mane. Kiyólla bóli aññí nize Allar hotá no mani de hétolla. Fuainde hotá no mane de kiyólla, háfes ónor fore añár fuaye añár hotá no mane de kiyólla, aññí yó Allar hotá no mani de hétolla, aññí yó Rosulor hotá no mani de hétolla bóliyore. Hétolla bóli añára zeéne fari héne nizor fuaindóre ki diyum, cíkka diyum. Toi añára cíkkattún fuaindóre mahárum no gorim, nize ki gorim, amol gorim. Allah pak Rabbul Alamine e beggúnore zedúne fúniyum, ei wes yiánore beggúnore amol goríyore, ar hás gorí aññí nalaikore amol goríbolla bóliyore Allah pak Rabbul Alamine zedún manúic así beggúnor háne háne zaiyóre ei yiánore ki goríbolla bóliyore fúniyore amol gorí duniyar mazé nizor fuaindóre ei kiyamotor maçor mazé cúfaricor mustahek banai Allah pak Rabbul Alamine beggúnore zaibolla bóli toufik ata formok. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.